Giadí Vaharja Gaeilge gamer an Shaw, agus iniu ta me igimmert The Adventures of Elliot, agus be me curniu ke jamar an Scythe Chain a aisle sna desert caves an Shaw. Sé seo an Cashline ag an Pontchatasi agus tamort san asa an Shaw. Agus mar sin linn sna desert caves. Side quest no mini dungeon atá on. Tá mé ag buint salt mór as an clíthe seo chudí seo sa demo. Mar sin an warpar tá sé seo táireachta sa dungeon seo. Mar sin thuas an seo ar dús beire agus tá mé ag rí ará sa fís an seo in áit a bheith ag tríd mar tá mé ag iarraí cur aniuil bhfuil an rud. Anis tá tríd le cahrar náméid an seo agus caithí tú an bua a aisle in na lads bug seo. Sé mé cabhfuil sé. Boom. Sin é. Agus yes linn an seo agus tá an chéad othair sa taisce an seo. So there be right me right. Agus inéis támuid ag iarraí dul ar rais thuas na staire an seo go dtí an seomra tásaí. Agus nuair atá tú ina cheasú in aice leis an save point an seo fáinne tú dá chuid sláinte ar rais. Inis támuid ag iarraí dul sa trás seo ach tá shortcut an seo leis an warp. Agus tá sé níos fosa dul ará mar seo. Agus tá seomra bug eile an seo le cahrar eile. Trúr le chéile ínta. Nis tá an bhhain fácha galanta jab deanta hana féin. Agus ar ríist eile chias an seo. Agus tá an bomb pouch sa taisce an seo. Ínta. Make fanna get the bug Gucci go well on Fae Pyre Nish that Fae Nish agus an ish leis an céad othair trí jandaras agus an seo Duma an seo agus linn. What could this be? Agus an darna othair a géin sin an othair go dtí an fós ach tá gita bug siúil le dhéanú a géin sin Magicite Power agus támuid ag dul go dtí an doras seo ach níl sé có fosa mar sin caithfí muid dul ar rais go dtí an Pontchatasi ar ríist eile. Agus tá taisce eile an seo. Show me what you've got,
Magicite. Nice. Agus an seo, hús na staire a ríist. Agus a ríist eile. Agus an seo a ríist. Nes támuid lorug Paul atá an seo agus mar sin beimiid ag dul an seo agus an seo. Faye, please. Agus ag an ponche seo beimiid an seo. Agus híos an Paul an seo. Agus inéis támuid bagna an seo é an Doris Jerana agus an boss bug roin inis. Seo é. Tá sé gláte. Inis buami tá buama de art chun an scia atá aige a scrisú mar sin ag an darna atá sí builte tá tú abalta duliste leis an cléamh agus búl ach inis céimiid fannacht. Ag an ponche seo tá tú abalta é a bhfuilú ach tá sí níos fosa freidim a bheith ag fannacht ag an ponche seo mar tá sí deacair a bhfuilú nuair atá sí ag glúiseach mar sin agus mar sin bhar lomsa a bheith ag fannacht agus buama a ríist. Oh, yeah. Ooh. She chapters galore. Look punchy Ella, just pay my John. Rowan Ella. Oh, Neil. Hey! The bua agam sola. Rowan skia egarist. Ach ma ein sé an scia arás a níl an na Janu ach an rud céine arís agus ríist eile. Now what might be in here? Agus sin é an Scythe Chain. Hey, not bad. Tá sé seo ionta úsáide nuair a bhíonn slú mór námaid roid mar tá tú abalta ahan duine a bhfuilú ag an am céine. Mar sin é don Desert Caves bé mé ag deanú cúpla físean leis an demo seo a tá ceann eile le deanú agam sa donja Jerana na Unexplored Ruins agus dheanaí mé ceann eile ina bheith mé ag cur aniuil na taiscí a le atá faoi ruins san Overworld. Ach don ceann seo sin é go raibh míle maith a bheith a bheith ag ar cathárte. Amór, slán.